Selamat petang, saya Kak Mary bersiaran daripada Jeddah, Saudi Arabia. Kak Mary doakan kamu semua sehat selalu, dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hari ini. So, kalau kamu tidak perlu untuk keluar rumah, just please stay at home. Petang ni Kak Mary cuma mau bercerita sikit tentang pengalaman Kak Mary waktu mula Kak Mary join business dulu, join business yang suka-suka. Hai, selamat petang. So, kepada sesiapa yang sedang tengok, sedang tonton Kak Mary live sekarang ni, mungkin kamu boleh share kepada kamu punya kawan-kawan ataupun tag nama kawan-kawan kamu supaya diorang boleh dengar cerita Kak Mary ni dan mungkin boleh jadi pengajaran kepada kamu semua yang baru mau start bisnes ataupun yang sudah ada bisnes dan buat benda macam yang Kak Mary buat juga. Hai, selamat petang. So Kak Mary tengok sampai mungkin 5 viewer baru Kak Mary akan start. So just mau cerita-cerita lah sikit sejak Kak Mary mau cerita, just mau cerita pengalaman Kak Mary, macam mana Kak Mary start bisnes, kenapa Kak Mary terjebak dengan bisnes. Walaupun Kak Mary pun belum berjaya juga, tapi at least Kak Mary boleh sharing sikit apakah yang macam mana pengalaman Kak Mary itulah kan pengalaman yang tidak seberapa. Hai. Mungkin boleh tolong share. Hai Nurul, hai Trishtosh. Mungkin boleh tolong share Kak Mary punya live supaya ramai yang lebih tahu dan tidak akan ikut apa yang Kak Mary sudah buat, kesalahan-kesalahan yang Kak Mary buat waktu mula-mula Kak Mary join business. Hai, selamat petang. Hai Ika, selamat petang. So Kak Mary sebenarnya start buat business daripada tahun 2012. Start buat business daripada tahun 2012. Kenapa Kak Mary start business waktu tu? Waktu tu Kak Mary sudah berada di Jeddah. Kepada sesiapa yang tengok Kak Mary punya live kemarin, siapakah Kak Mary? Mungkin kamu boleh ingat balik bilakah Kak Mary start datang Jeddah. Kak Mary datang Jeddah pada tahun 2011 dan tahun 2012 Kak Mary start untuk buat bisnes. Kak Mary start dengan dropship. Kenapa? Sebab banyak sangat masa terluang waktu tu. Memang banyak sangat masa terluang waktu tu sebab di sini kami bekerja 12 jam. Di sini di Jeddah ni Kak Mary bekerja selama 12 jam. 12 jam dan 12 jam. Bila kita bekerja 12 jam, dia punya hari untuk bekerja tu akan jadi kurang. Hai, selamat petang. So, hari tu akan menjadi kurang lah untuk, tapi hours sama juga dengan di Malaysia. Dia kerja 8 jam kalau di Malaysia. Tapi kalau kira-kira hours bekerja untuk 1 minggu tu sebenarnya sama. So, di sini jadual untuk bekerja kami adalah 28 hari. 28 hari. Selamat petang semua. So, 28 hari. Di mana 15 hari masa bekerja dan juga 13 hari masa cuti. Bukanlah yang 13 hari itu dia straight cuti kan. Dia kerja 2 hari, cuti 3 hari, ataupun kerja 2 hari, cuti 1 hari, ataupun kerja 4 hari, cuti 4 hari, macam itulah. So, memang banyak sangat masa terluang waktu tu. Kak Mary pun tidak tahu apa mau buat sebab Kak Mary jenis orang yang tidak keluar di rumah begitu. So Kak Mary just bising pula Kak Mary punya iklan Arab ini. So Kak Mary duduk rumah saja. Memang Kak Mary duduk rumah. Most of the time kalau Kak Mary cuti memang Kak Mary akan duduk rumah. Kalau Kak Mary mau balik bercuti, baru Kak Mary akan keluar untuk beli barang-barang apa yang perlulah untuk family begitu kan. Otherwise kalau yang lain-lain tu memang Kak Mary most of the time duduk rumah. So satu hari tu Kak Mary scroll Facebook. Waktu tu pun Kak Mary belum lagi aktif dengan Facebook. Waktu tu Kak Mary belum aktif lagi dengan Facebook dan waktu tu memang tidak famous lagi lah Facebook. Waktu tu pun memang tidak famous lagi. Betul kan tidak, tahun 2012 dan
telepon yang Kak Mary guna pun tidak canggih juga, Nokia, tapi dia boleh layar internet tu lah. So Kak Mary tengok, so tengok orang buat posting begitu. So macam siap lah tengok diorang, sebab diorang buat iklan, lepas tu ada lagi yang update tracking number di dalam Facebook tu kan. So buat Kak Mary terasa macam kalau tidak buat apa-apa, daripada tidak buat apa-apa, baik Kak Mary buat bisnes kan, join diorang untuk bisnes, untuk promote. Lepas tu Kak Mary pun join, Kak Mary PM satu orang ni, Kak Mary pun lupa sudahlah, Kak Mary pun sudah lupa siapa dia, tapi dia memang waktu tu tiada group, tiada coaching, semua pun tiada. So dia cakap okay, begini, itu saja dia bagi tahu. Segala iklan, segala copywriting, semua boleh copy paste macam tu saja. Dan ada juga yang tidak bagi tahu macam mana mau buat. So Kak Mary pun ambil cari ilmu macam mana, apakah dropship ni, sebab Kak Mary cakap dengan dia mau join dropship macam itulah. Tapi sebenarnya waktu tu pun Kak Mary pun tidak tahu apakah itu dropship. Kak Mary pun tidak tahu waktu tu apakah dropship. Dan okay, dia cakap boleh just promote macam ni. Kak Mary pun promote lah banyak benda, banyak orang Kak Mary PM, banyaklah produk juga yang Kak Mary jual. Tapi waktu tu memang tiada yang pergi tanya pun. Sebab kenapa? Mungkin sebab waktu tu Kak Mary kurang dari segi self branding diri kan. So kita just terjun macam tu saja, baru saja kita buat Facebook kita, lepas tu friend list pun waktu tu Kak Mary pun tidak ingat, mungkin ratus saja begitu. So Kak Mary pun promote, lepas tu copy paste, sampai to copy paste, kadang-kadang pun to copy paste sekali dengan nombor telefon dia, lepas tu share macam itulah. So semua pun copy paste semua, tiada yang sendiri punya. So itu adalah macam salah satu kesalahan lah juga tu, sebab kita copy paste, semua kita copy paste, lepas tu kita buat saja. Dan waktu Kak Mary start business tu sebenarnya Kak Mary pun tiada matlamat. Macam tiada matlamat juga. So kesalahan pertama ialah tiada matlamat. So bila tiada matlamat, kita just buat suka-suka begitu. Kita promote, memang promote, tapi kita akan just suka-suka. Kita tidak buat yang berhabis. Just suka-suka. Kamu tahu kan macam mana suka-suka tu. Kita tidak kita tidak something yang kita mau capai. Kita tiada target kita. Tidak target. Kalau kita ni mau berniaga, kita mesti ada target yang lepas 1 tahun saya mesti ada income begini. Kita ada jelas sudahlah target kita kan. Tapi waktu tu memang tidak siapa-siapa yang ajar. Mungkin macam tu lah dulu punya style. Tidak siapa-siapa yang ajar macam mana untuk mau start business. So Kak Mary pun suka-suka. Memang Kak Mary suka-suka sejak waktu tu, sebabnya banyak masa terluang. Waktu tu banyak sangat masa terluang. So Kak Mary pun posting sejalan. Ada orang pergi PM tidak, Kak Mary pun tidak kisah. Kak Mary pun tidak kisah, as long as Kak Mary terposting lah waktu tu. Okay, as long waktu tu. So memang tidak produk sendiri, Kak Mary pun tidak pengalaman, tidak pernah try produk-produk yang Kak Mary jual tu macam-macam lah. Ada koset, ada bikin kurus, ada bikin putih. Waktu tu memang produk untuk mau kasih putih-putih tu, glutathione, semua tu memang famous lah waktu tu, tahun 2012. So Kak Mary pun posting, tapi macam tidak pernah ada yang PM Kak Mary pun mau beli kah, ataupun tanya-tanya kah begitu. Tapi waktu tu Kak Mary tidak terfikir pun, macam tidak sedih juga, sebabnya mungkin sebab Kak Mary tidak berniat untuk betul-betul mau buat, just untuk share saja, dan tidak pun kita terfikir yang mau bisnis betul-betul kan. Sebab memang dalam niat Kak Mary waktu tu hanya untuk mau kasih penuhkan masa yang ada, sebab selalu duduk rumah tidak mau buat apa-apa. So satu, tiada matlamat yang jelas. So bila tiada matlamat yang jelas, memang kita tidak tahu mana hala tuju kita lah kan. Tiada matlamat yang jelas, kita tiada hala tuju. So kita buat saja, tapi kita tidak tahu kita mau sampai mana. Kita tidak tahu daripada mau pergi B kah, tapi kita menyimpang mau pergi tempat lain. Sepatutnya kita ni kalau ada matlamat yang jelas, kita tempat kita ni lepas tu B, kita kena pergi B. Tapi yang sekarang ni memang Kak Mary tidak matlamat yang jelas. Kak Mary punya niat Kak Mary pun just untuk mau kasih penuhkan masa yang terluang
salah satu kesalahan lah, tiada niat yang jelas. So Kak Mary harap untuk yang sekarang nih, Kak Mary punya dropship, Kak Mary punya stokis untuk yang produk satu tuh akan ada matlamat yang jelas supaya kita tahu hala tuju kita sampai mana. So matlamat yang jelas adalah penting. Berapa tahun Kak Mary memang bertahun-tahun tiada matlamat yang jelas. That's why bertahun-tahun juga begitu-gitu sejak. Okay, so pastikan kalau kita mau buat sesuatu kita kena ada matlamat. Waktu dulu tuh sebab Kak Mary ini mau kasih penuhi masa yang terluang saja. Cuti Kak Mary buat, cuti Kak Mary just promote. Dan di sini dia punya internet pun murah, bukan macam di Malaysia mahal kan. Di sini memang internet dia murah. Oke, kalau 100 GB Kak Mary bayar sekarang pun cuma 350 rial saja, dalam 370 ringgit saja untuk 100 GB kan. So itulah, tiada matlamat yang jelas tidak akan buat kamu berjaya. Okay, so yang seterusnya Kak Mary ini sudah promote. So satu masa tuh tiba masa dia untuk Kak Mary balik vacation. So Kak Mary tengok satu produk nih dia memang banyak feedback dia. So waktu tuh Kak Mary beli 10 biji sabun tuh. So 10 biji sabun tuh memang Kak Mary promote juga lah. Sabun tuh adalah sabun herba. Kak Mary beli waktu Kak Mary balik tuh, Kak Mary pergi rumah orang tuh untuk ambil tuh, sebab rumah Kak Mary di Puchong. So area Puchong juga lah tempat ambil barang tuh. So Kak Mary pun jual juga lah benda tuh. Kak Mary bawa pergi Jeddah, adalah kawan-kawan Kak Mary. Waktu itu sabun tuh mahal 50 ringgit. Sabun tuh mahal lah 20 ringgit. So Kak Mary pun jual juga sabun tuh. Sama lah, tiada juga yang ajar macam mana cara mau buat bisnis gitu. Kita just buat ikut suka kita saja. Lepas tuh adalah Kak Mary ternampak macam buat Facebook ads begitu. So Kak Mary pun Google dengan tiada ilmu. Kak Mary Google sendiri saja dalam Google tuh macam mana mau buat FB ads. So dengan tidak pandainya Kak Mary pun search, Kak Mary pun Google macam mana mau buat. So kerja di sini memang orang bilang banyak lah duit tuh kan. So Kak Mary membazir. Waktu tuh Kak Mary membazir. Kak Mary pergi buat satu Facebook page. Lepas tu Kak Mary berbayar punya. Kak Mary buat berbayar punya. So berbayar. Memang dia akan run hari-hari. Habis saja promotion tuh Kak Mary kasih lagi. Habis dia promotion tuh Kak Mary lagi untuk run balik ads tuh. Sedangkan tidak tahu apa-apa. Bayaran dia sampai 100 ringgit tapi tiada income. Lepas tu Kak Mary pernah jual. Memang Kak Mary jual macam-macam. So Kak Mary tidak ada ilmu untuk yang FBS, pergi guna yang FBS punya tuh semua, tapi Kak Mary pergi. So di sana Kak Mary pun habis banyak. Kak Mary pun habis ribu-ribu juga di sana untuk bayar saja tapi tiada income. Itu kesalahan kedua. Tidak tahu tapi buat juga. Tiada tempat untuk mau tanya. Macam mana mau buat ini FBS, macam mana klik berapa tuh, lepas tu kita akan dapat berapa orang yang akan tengok begitu. Just Kak Mary buat saja. Kak Mary pergi langgan. So bayarlah setiap bulan, memang bayar dia melalui kad kredit. Di sini waktu itu pun Kak Mary pun gila kad kredit. Kak Mary pun gunakan kredit, so dia akan kena potong. So memang banyak lah habis juga waktu itu. Okay, so itu adalah kesalahan kedua Kak Mary. Kak Mary guna Facebook ads, sedangkan Kak Mary sendiri pun tidak ilmu berkaitan dengan itu, dan Kak Mary memang rugi banyak. Sebab Kak Mary pergi promote menggunakan itu. Dan lagi satu, Kak Mary jual macam-macam produk. Produk masker, produk jamu-jamu, produk nose up, produk kasih putih. So satu-satu tuh Kak Mary memang letak page. Okay, untuk buka Facebook page dulu pun Kak Mary belajar sendiri daripada Google saja. Semua Kak Mary belajar sendiri daripada Google. Bukan macam sekarang, sebenarnya ramai orang kalau sekarang ni kita akan tanya saja macam mana buat
FPS. Kalau tidak tahu kan dulu Kak Mary Google, semua Kak Mary Google saja. So bila Kak Mary jual banyak barang, dan semua barang tuh kalau let's say bikin putih, masker, jamu, nose up, bikin kurus, so ada 5. Imagine ada 5 produk yang Kak Mary jual waktu itu, hantam. Kak Mary pun tidak matlamat, sama juga tidak matlamat. Kak Mary just buat suka-suka saja. So enjoy sangat bila kita run itu page. Memang like banyak tapi tidak masuk income. Sebabnya kita tidak tahu macam mana copywriting yang bagus, begitu. Macam mana untuk kasih promote dengan bagus. So memang macam sia-sia saja kita buat. Kita memang masa terluang tuh memang oke lah, sudah ada tidak masa terluang sudah, sebab memang buat iklan tuh semua. Tapi Kak Mary membazir. Poin kedua adalah membazir. Kak Mary buat Facebook ad berbayar punya, lepas tu tidak income. Jangan ikut macam tuh. Kalau kamu tidak tahu, tanya orang. Itu kesalahan kedua Kak Mary. Dan kesalahan ketiga itulah jual banyak benda. Memang waktu tuh Kak Mary sangat-sangat banyak masa terluang juga. So bolehlah posting semua benda tuh dalam satu Facebook. So dia macam kedai runcit. So kalau sekarang kita pikir, Kak Mary pikir, tidak fokus lah di sana kan. So kita jual banyak benda dan kita tidak fokus. So bila kita tidak fokus, tidaklah kita punya income kan. Kita just suka-suka untuk mau buat bisnis. Dan Kak Mary pun tidak sedih waktu itu, sebab Kak Mary punya niat hanya untuk mau kasih penuhi masa yang masa terluang banyak tuh. Tapi Kak Mary sudah membazir dari segi masa tuh. Kak Mary rasa oke lah, gitu-gitulah, sebab Kak Mary kalau duduk rumah pun tidur juga kan, tidak mau buat. So masa sudah tidak terluang lah waktu tuh. Tapi dari segi duit tuh Kak Mary memang habis banyak, sebab Kak Mary teruskan, Kak Mary buat, Kak Mary run FBS tapi tiada income yang masuk. Kak Mary sejak yang satu hari sampai 50 ringgit, bukan ringgit lagi waktu itu, memang USD, sebab Kak Mary guna card kredit yang di sini punya. So dia bukan RM, dia USD. So satu kali run ads tuh dalam 50 USD sampai 100 USD. Imagine berapa, sampai 300 lebih lah tuh bayaran kan. So tidak income. So 3 sudah kesalahan di sana. Pertama, Kak Mary tidak matlamat yang jelas. Kedua, Kak Mary membazir. Ketiga, Kak Mary tidak fokus, sebab Kak Mary jual banyak benda. Mungkin kalau 1-2 benda tuh acceptable lagi. Tapi ini Kak Mary jual semua benda, dan semua benda tuh, kelima-lima benda tuh pun semua Kak Mary run FBS. Then habislah cerita tuh. Kak Mary pun pergi mengorder. Waktu tuh Kak Mary dropship saja, tapi Kak Mary mengorder banyak-banyak lah. Walaupun yang Kak Mary tidak join dropship tuh, tapi Kak Mary pergi order. So Kak Mary order banyak-banyak, macam poset Kak Mary order size S 10, size M 10, size L 10. Tapi Kak Mary pun tidak tahu siapakah bakal pelanggan yang sebenarnya Kak Mary kena jual benda nih. Kak Mary membazir. Kak Mary beli order banyak-banyak terus, sampai setiap minggu laki Kak Mary tuh akan terima barang. Hampir 2-3 hari Kak Mary punya laki tuh akan terima barang sampai di rumah. Macam-macam Kak Mary order. Semua Kak Mary order waktu tuh membazir. Memang sangat-sangat membazir. So adalah setengah tuh memang terjual, yang lain tuh memang tidak terjual lah. So simpan tepi katil. Walaupun promote banyak kali, kalau kita tidak tahu macam mana untuk promote, macam mana untuk approach customer, kita pun tidak pandai. Dan sampai satu ketika tuh Kak Mary Kak Mary ada masalah kulit. Masalah tuh ada masalah kulit lah waktu itu. So tiba-tiba jerawat naik, sudah sembuh, dia naik lagi, sudah sembuh, dia naik lagi, sudah sembuh, dia naik lagi. So Kak Mary jumpa satu produk nih, tengok produk nih memang sangat bagus lah, banyak kesan baik dia. So Kak Mary pun berminat, dan Kak Mary pun waktu itu masih di Saudi. Kawan Kak Mary, housemate Kak Mary itu dia balik Malaysia hari raya waktu itu kalau tidak silap. So Kak Mary order, hantar pergi alamat dia lah produk tuh. So Kak Mary beli dalam 3 set ke 4 set waktu itu, sebab tidak tahu lagi dia akan sekejap habis
habis kan macam mana ada sesuai Kak Mary terus order banyak-banyak. So bila kawan Kak Mary tu sampai sudah di Jeddah, dia bawa produk yang Kak Mary beli tu, then Kak Mary pakailah produk tu. Memang bagus produk tu, okay, memang bagus produk tu, diakui sangat bagus lah. Sampai sekarang pun Kak Mary akui produk tu pun sangat bagus, okay. Dan masih ada lagi yang bertanyakan dengan Kak Mary pasal produk tu juga, okay. So start daripada sana, Kak Mary pun start jual yang ni, okay. Kak Mary pun start jual ni. Sama juga Kak Mary waktu permulaan tu tiada grup, belum dimasukkan lagi dalam grup. Lepas tu buat sendiri-sendiri, order sendiri-sendiri. So orang pun nampak perubahan, kulit Kak Mary tidak tumbuh jerawat sudah. Kawan Kak Mary di sini pun mau order sudah. So Kak Mary pun excited. Benda-benda lain tu still Kak Mary jual juga, tapi Kak Mary stop untuk promote di Facebook. But kawan-kawan Kak Mary di sini yang sudah tahu Kak Mary tu promote berhabis, memang kawan Kak Mary tahu yang Kak Mary jual benda tu, sebab sebelum tu Kak Mary memang promote kau di Facebook. So kawan-kawan Kak Mary di Jeddah ni yang akan PM Kak Mary untuk mau beli benda tu lah, syukur juga Kak Mary pun ada beli juga sikit-sikit lah produk tu kan. So diorang ada stok, so kita pun happy bila ada belian kita okay, tiada belian pun okay juga, sebab niat kita memang kita pun tiada mat-mat juga waktu itu. So waktu Kak Mary jual produk skincare ni memang bagus lah, memang bagus. Mula-mula Kak Mary join yang rendah punya, dia bukan macam yang sekarang ni. Setiap produk tu, setiap brand tu kan dia akan ada label-label begini-begini. Waktu tu pun Kak Mary pun tidak tahu kalau beli begini banyak kau akan dapat begini persen dia punya diskon, macam itulah. So Kak Mary pun promote. Waktu tu pun Kak Mary pun up juga, iklan juga lah, Kak Mary up iklan. Sampai sekarang Kak Mary punya FBS yang tu dekat 33,000 like, okay, dekat 33,000 like. Tapi kalau mau tahu berapa ribu sudah Kak Mary habis untuk ads tu, memang sangat banyak sudahlah. Sebab habis saja ads tu Kak Mary akan lagi letak baru, tapi yang bestnya waktu ni bila Kak Mary run ads tu memang ramai yang mau beli. So bila ramai yang mau beli, Kak Mary boleh restock dalam 7,000 satu kali. Kak Mary boleh restock sampai 7,000 ringgit satu kali dengan Kak Mary punya leader tu lah. So Kak Mary simpan stok tu di rumah adik di KL. Setiap kali ada order, diorang yang akan urus. So hari-hari diorang pergi post barang waktu tu. So happy jugalah. So memang masih lagi ada masalah membazir di sana. FBS memang akan run. Kalau tidak run, tidak banyak customer yang tengok, kecuali yang sudah regular customer tu. Dan waktu semakin membesar sudah Kak Mary punya bisnes, semakin macam nampak sudah adalah keuntungan sikit-sikit tu kan, di benda Kak Mary run banyak ads begitu kan. So Kak Mary balik bercuti di sini ni, Kak Mary pulun mau beli macam-macam free gift. Di sini punya free gift. Kak Mary tidak guna free gift yang di Malaysia. Waktu tu Kak Mary guna free gift yang ada di sini waktu tu. Purse yang daripada Bangladesh. Lepas tu ada keychain unta. Macam-macam lah Kak Mary beli untuk kasih free gift orang. Lepas tu tasbih digital tu semua Kak Mary beli. Okay, husband Kak Mary call, nanti Kak Mary akan call dia sekejap lagi. So memang banyaklah permintaan waktu tu. Kak Mary pun beli banyak-banyak free gift. Kak Mary membazir. So sini masih lagi kesalahan membazir di sini. Kak Mary beli banyak-banyak free gift, sanggup post daripada Jeddah pergi Malaysia. Post pun sudah berapa ratus kan? Tapi Kak Mary tidak kisah, as long as Kak Mary punya customer tu diorang akan happy. As long as Kak Mary punya customer tu happy. Then waktu bisnes tu pembelian RM RM50 ke atas, RM RM60 ke atas. Kalau semenanjung pun pre-postage sejak Kak Mary buat. So macam untung sangat. Kak Mary just macam kesalahan lah tu kan, kita macam bagi sedekah sejak bisnes, macam bagi sedekah. Dan Kak Mary memang bagi commission lah untuk adik-beradik Kak Mary ikut sales yang kena buat tu.
Dan waktu tu pun tidak tahu lagi database tu macam mana, tapi pernah lah ujung-ujung sudah tu Kak Mary simpan, sudah dorang punya alamat, Kak Mary tulis. Dan banyak order-order Kak Mary tu kan, sepatutnya kalau order yang beribu-ribu begitu, kita ni sebenarnya akan rolling model kita. Tapi Kak Mary ni masalah Kak Mary, kesalahan Kak Mary ni tiada cash flow, tidak jaga cash flow. Duit bisnes, duit Kak Mary juga, duit bisnes, duit Kak Mary juga. So semua tu makan semua. Ada, kita tidak tahu tu duit bisnes kah, itu duit gaji kah, begitu. Sebab memang Kak Mary semua account tu pun memang masih sama lagi lah. So itulah kesalahan yang seterusnya adalah kita ni tidak jaga cash flow. Kalau ikut betul kan, kalau kita jaga cash flow dalam masa 3 bulan 6 bulan begitu, kalau kita buat betul-betul, kita sudah boleh rolling balik tau, jadi besar kita punya modal. Tapi bila kita tidak jaga kita punya cash flow, di sanalah kita punya bisnes tu. Mungkin sebab waktu tu Kak Mary di sini, so gaji ada, so masih berjalan lah lagi bisnes tu. Tapi bila Kak Mary sudah berhenti daripada sini, balik Malaysia, duit pun memanglah ada duit. Lepas tu bila balik Malaysia semakin kurang lah duit tu kan, semakin kurang duit tu. Lepas tu Kak Mary pun tidak run ad sudah, sebab duduk Malaysia waktu tu. Kak Mary pun tidak kejap je lah, Kak Mary tidak kerja dalam 2 bulan sejak begitu tidak kerja. Lepas tu Kak Mary kerja balik di sana selama 2 tahun. Lepas tu baru Kak Mary datang balik sini kan. Tapi waktu tu Kak Mary sudah jumpa satu lagi bisnes. Disebabkan tiada matlamat yang jelas, bertukar-tukarlah bisnes tu bertukar-tukar. Kita tukar, sudah kita stable sudah dalam bisnes tu, tapi sebab kita tidak jaga cash flow dengan bagus, dia jadi macam bankrupt lah, orang bilang bankrupt kan. So Kak Mary tukar lagi bisnes satu, so tukar lagi bisnes. Waktu tu memang best juga lah, bisnes tu pun memang best juga, buat posting memang semua buat juga. Tetapi satu tahap tu Kak Mary sudah boring. Satu tahap tu Kak Mary sudah boring, sebab dia yang poin-poin, kalau begini kau punya sales tidak dapat poin tu. Begitulah. So sama jugalah dia MLM. So satu tahap tu Kak Mary sudah boring. Boring sebab kita just mau bisnes pun tidak juga matlamat kan, memang tidak matlamat. Waktu tu pun memang tidak matlamat juga, tidak matlamat untuk mau buat bisnes gitu-gitu. Sejak bisnes suka-suka sejalan. So kita bila bisnes suka-suka tuh itu tidak kisah apa berlaku sekali pun dengan bisnes kita kan. Tapi kalau macam kita mau naik pangkat begitu, kita memang usaha lah untuk mau pergi capai konon benda-benda tuh kan. Kita berusaha untuk mau pergi capai level tu. So bila kita berusaha membuat capai level tu, banyak benda yang kita buat. Gadai emas pun ada kan, gadai emas ada untuk mau kasih top up barang kita tuh supaya kita boleh naik ke satu level lagi. Hai, selamat petang semua, thank you for watching. Mungkin boleh share Kak Mary punya live. Okay, so bila kita tidak matlamat, lepas tu kita mau reward sejak waktu tu kan. Sometimes ada orang ni macam Kak Mary dulu, macam kita kalau kita naik satu level ni kan, orang bagi reward, kita mau kejar reward tu. Sepatutnya tidak macam tu. Kita jangan kejar reward, kita kena bersaing untuk diri sendiri. Jangan bersaing pada orang lain, sebab bila kita bersaing dengan orang lain kita akan penat. Bila kita bersaing dengan orang lain kita akan penat. Bila kita tidak dapat kasih lomba dia, kita akan penat dan kita akan give up. Betul kan tidak? Dan kita mau bersaing pada diri sendiri. Macam mana bersaing pada diri sendiri? Even RM1 pun kenaikan tu, kalau kita bersaing dengan diri sendiri, kita akan rasa bersyukur. Sebab diri kita sendiri yang kita saingkan, diri kita sendiri yang kita bersaing tu. So itulah, balik-balik nih memang tiada matlamat, suka-suka saja buat bisnes. So kita tidak halat tuju yang betul lah. So itu kesalahan yang paling utama tu lah. Kak Mary sudah cakap untuk poin yang mula tadi tu kan. Lepas tu Kak Mary buat tu dalam masa 1 tahun lebih juga lah, buat tu dalam masa 1 tahun lebih. Lepas tu Kak Mary pun sudah beda dengan itu bisnes juga kan, sudah beda dengan tu satu bisnes tu. So Kak Mary stop, walaupun stok banyak di rumah, ada orang lah mau beli juga, sebab orang tahu Kak Mary ni memang jual benda tu. So ramai orang pergi beli juga. Lepas tu
sepanjang Kak Mary buat bisnis tuh memang tidak nampak hasil dia. Satu, sebab kita tidak matlamat yang jelas kan, tidak matlamat yang jelas. Bila tidak matlamat yang jelas, kita pun tidak mau buat betul-betul. Kita pun tidak tahu di mana sebenarnya kita mau pergi. That's why kita bisnis begitu-gitu saja, tidak kaya-kaya. Kalau ikut bisnis yang lain tuh mentor cakap kalau sepatutnya kalau kita bisnis nih 3 tahun kena bisnis 3 tahun tuh kita jutawan sudah, tapi ini tidak. Ribu-ribu pun tiada. So Kak Mary berhenti di sana. Kak Mary jumpa lagi satu bisnis yang skincare lah, waktu itu 2018, sebelum just before Kak Mary datang Jeddah. Dan memang produk tuh Kak Mary try sendiri dan produk tuh diakui berkesan untuk Kak Mary juga, boleh kasih hilang jerawat begitu, dan ramai pengguna di Sabah dan Sarawak lah untuk tuh. Dan waktu tuh Kak Mary memang minat dengan tuh juga lah, sebabnya dia kan ada sistem. So Kak Mary suka yang ada sistem. Sebelum tuh yang satu tuh yang Kak Mary join MLM tuh memang ada sistem. Memang ada sistem. Dan yang sebelum tuh memang tiada. Kita akan order melalui kita punya leader. So yang sekarang yang tuh skincare yang tuh, dan sekarang Kak Mary masih leader kepada skincare tuh. So ada sistem. So Kak Mary suka yang ada sistem. So start daripada sana Kak Mary terfikir Kak Mary kena ada matlamat Kak Mary mau kena capai ni, kena ada stok begini banyak. Lepas tu dulu tuh Kak Mary offer untuk dropship. Sebab Kak Mary sudah tahu apa itu dropship. So Kak Mary offer untuk dropship juga. So ada dropship, Kak Mary masuk dalam grup WhatsApp. Waktu tu Kak Mary pun tidak ingat, mungkin 2015 kah 2016 macam tu, 2015 kah 2014 macam tu Kak Mary sudah masuk dalam grup WhatsApp. Ada sudahlah grup WhatsApp waktu tu. And then tidak coaching. Kak Mary pun tidak pernah coaching diorang, sebab Kak Mary pun tidak pernah kena coaching oleh siapa-siapa. Kak Mary buat sendiri saja. So engagement dengan tim waktu tu memang sangat-sangat kurang. Walaupun dropship Kak Mary, agent Kak Mary waktu tu pun banyak juga lah, tidaklah sampai 100, tapi memang ada. So tidak coaching, engagement kurang. Kita mengharapkan, Kak Mary harap diorang buat sale saja waktu tu. So macam kalau fikir-fikir balik kan macam bongo betul lah kan. Sepatutnya kita kena train, kita kena bagi diorang semangat, motivasi begitu. So tiada tu semua tiada. So seterusnya waktu yang sekarang sudah tuh Kak Mary baru terfikir, waktu tahun 2018 tuh Kak Mary baru terfikir yang kita nih kena ada tim. Kita kena ada tim yang kuat untuk membolehkan tim kita nih lebih maju, lebih semakin meningkatlah dia punya sales kan, betul kan tidak? So bila kita ada tim yang kuat, kita as leader pun bisa belajar, kita as leader pun kita ada motivation, kita boleh motivate kita punya tim, bukan sekejap-kejap kita mau bising-bising, mau marah-marah begitu. So Kak Mary realize bila ada tim, lepas tu bila Kak Mary coaching tim, Kak Mary pun pergi kelas-kelas online begitu. So bila pergi kelas-kelas online tu kan baru kita paham yang sebenarnya sangat penting untuk kita ada engagement yang bagus dengan kita punya tim. Sebelum tu tidak engagement yang bagus, kita pun tidak kisah diorang okey kah, tidak okey kah, kita pun tidak tanya kabar diorang. So bila pergi belajar, kita tahu dulu memang tiada ilmu. Kak Mary pun memang dulu tiada ilmu, sekarang pun masih tiada ilmu juga, masih kurang lagi ilmu tu. Tapi perlahan-lahan Kak Mary top up ilmu Kak Mary lah, so boleh lama-lama okey lah kan. So daripada sana tu Kak Mary sudah tahu macam mana mau coaching tim, sudah tahu macam mana mau handle masalah tim, macam mana apa yang mau buat bila diorang ada masalah begitulah. Lepas tu Kak Mary fikir juga bila ada stok yang banyak, kita akan mudah untuk berniaga. Dulu tu ada stok, tiada stok, Kak Mary pun tidak kisah. Tapi sekarang Kak Mary sangat kisah bila tiada stok. So that's why pentingnya cash flow. Kalau tidak cash flow, kita pun tidak boleh rolling kita punya modal kan. Dan kesalahan Kak Mary lagi, Kak Mary bagi dropship ada dropship yang Kak Mary post dulu barang diorang, sedangkan berbulan-bulan tidak bayar. Itu masalah dia. So jangan jadi macam Kak Mary, Selagi kalau kamu
trust pun orang tuh, jangan buat begitu. Sebab bila dia tidak bayar bulan-bulan, bila tidak bayar terus sampai 2 bulan ni pun dia tidak bayar lagi, kami tidak mau cakap siapakah orang itu. So macam terganggu lah kita punya cash flow, betul kan tidak? Kita punya cash flow terganggu. Dan kita pergi PM dia pun dia cakap tidak juga lupa tukar begitu. So macam susah lah begitu kan. So kalau kamu adalah leader, lepas tu kamu banyak produk, please jangan post dulu barang tu kepada orang-orang tu, sebab kita tidak tahu lagi dia mau bayar kah tidak. So rugi di sana lah. Cash flow kita sudah jaga, but then bila kita buat begitu, diorang tidak bayar. Tu masalah dia, diorang tidak bayar kan. And then apalagi Kak Mary mau cerita, kesalahan je lah yang Kak Mary mau cerita ni. Cash flow tidak terjaga, tidak matlamat yang jelas, membazir dari segi keuangan, lepas tu dulu tiada engagement dengan tim. So itulah salah beberapa kesalahan yang Kak Mary buat tu. So Kak Mary harap kamu tidak buat macam tu. Okay, belajar daripada kesilapan. Kak Mary pun belajar daripada kesilapan juga. And paling penting dulu tidak pun simpan database. Sekarang Kak Mary simpan database. Ada order daripada dropship, Kak Mary otomatik akan save number, save alamat diorang punya customer dalam Kak Mary punya kontak. So tu cara dia untuk mau simpan database lah, simpan alamat diorang, simpan diorang punya nomor telepon begitu. Sebab banyak dia punya kebaikan bila kita simpan database tu lah kan. Okay, so Kak Mary pun sudah berpanjang lebar Kak Mary cakap. Kak Mary harap kamu dapat something. So bila kamu buat sesuatu, walaupun bukan bisnes, kita ni kena ada matlamat yang jelas, kita kena ada halal tuju, kita kena jangan membazir. Sebab membazir tu memang tidak bagus lah kan. Membazir memang tidak bagus. Lepas tu kita kena ada engagement yang bagus dengan kita punya tim, kena simpan database, dan cash flow tu paling penting juga. Okay, so itu saja. Kak Mary pun sudah bercakap lebih daripada setengah jam. Pukul 5 sudah di Malaysia. Di sini baru hi Cindy, hi semua. Thank you for watching. So Kak Mary ada Zoom dengan bos. Ada Zoom dengan bos Petfler. Sudah terlewat nih 7 minit sudah Kak Mary lewat. So itu saja. Thank you so much kepada yang watching, dan semoga kamu boleh dapat something daripada apa yang Kak Mary share tadi. Itu saja. Bye.